Pire dikey sıçramanın olimpiyat şampiyonu. Kendi boyunun 100 katından daha yükseğe zıplayabiliyor. Bu muazzam yetenek bacak kaslarından değil, vücudundaki resilin adlı elastik proteinden geliyor. Resilin bir yay gibi sıkışıp aniden serbest bırakıldığında devasa bir potansiyel enerji açığa çıkarıyor. Düşünsenize, küçücük bir bedende bu kadar büyük bir güç barındırmak. Doğanın en verimli yay mekanizmalarından biri olan pire, sıradan bir böcek olmanın ötesinde adeta bir enerji patlaması.